الحمد لله على إحسانه والشكر له على توفيقه وامتنانه وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له تعظيما لشأنه وأشهد أن محمدا عبده ورسوله الداعي إلى رضوانه وبعد فالسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. السلام زمان نفنين مزون دوزون مزون وبعد مرحبا كي نزون ليا جنبو من دو دي wape wa fasara kia waku maratibul islam a fasara kia gu tarapo wasisi usulu thalatha gu asalama kia lapo agbe ovini didi akwa zawa me aslama ke imani keo mma keo waku mma kia abore gu emede gopo efa o rahimahullah wa wana no aka efa me al martabatu thalitha asalama ke gbele ahode popo alezi nya gbio nya mao emede al ihsan makia dumi wo gbese ke kegbe yonde asalama aplade yonde imani de ahode yonde sa al ihsan makina efame rukunun wahidun makia be bazim pelemen do yavi amo ike asalama ke gbazina pelemen sowe imani ke gbazina men soro ama ihsan be agbazina men do quantity efame wa huwa imedeson an ta'budu allaha ka'annaka tarahu fa in lam takum tarahu fa innahu yarak ma ki afi agbazina men do mede an ta'budu allaha zoble luai ka'annaka tarahu lando nya luapi iwa Allahu akbar yon zoble luai lano nya luapi iwa bileme ye ya yon ye luanye ya ye kan yon zoble lano nya luapi iwa weknya yon weke luapi sa po ma po yi pisasa Allahu akbar luade to wan ye luai lambi ta wasa aplade domi nya men dobi aku dia kon le pla pepla a peplade e efame fa in lam takum tara tom pinde gbe on kepo nya lua oto senya men zoble lua lano nya iwa ya mesa ton degbe unkepo nya zobre lua lano nya ewo to ton noyo fa innahu yaraka luapi dile aplade be gban ka senya wo do mi asenya ki me zobre lua lano nya luapi ewa yenzi musu base musu enya were opopo aye bisana ama aplade be to yon don kepo ibi ndie kenya luapi e to luapi dile to la eke viake bela o vianya kinyawe vianya insuto an egui gupo ayoda ke wo asen ke son yi ya kinya ke bo yon zia me yo ni yi o to yon yi ya ololua ni were popo aye ni were lo son pompi yi ya go bebe sa ya ndeke yon zo belua la po akonsi tede to nya me pla be pema bela me ikhlasu nan pa lo papa we domi asto senya ki ebe mede apisa emede zobre luai oton lano wa me nya luapi iwa to ton imani gman kamao akenha to no ke luapi delen vient ke ni bare popo luapi ji pisa to aplade fasara anyen luade kia to wa imani akawono ihsani bewa amin dalili pole oro ma so efami wa dalilu qawluhu adalili mede luwa o لما إن الله مع الذين اتقوا والذين هم محسنون لو يكوغو بيسان nya zopo de awa avion nya zopo de lo son awa de ma kena on adeg mema on ihsan wi lo awa ke ihsan de on to ma kena amin ya mon dalil pa wa qawluhu ta'ala lo wa ya ulo ami wa tawakkal ala al-aziz ar-rahim mina jina to nya genge se kelu apo amede gmade emede nyede arrahim ya den wena don de wena don azone alladhi yaraka hina takum lu apopo yon gopon su ku pisana zipon fele nya ke pisana gopon nya fele wa pisana lu abiyon wa taqallubaka fis sajidin lu abiyon lo ya don lo nya pon nya ke lile apoya lile nlo sisi anya ogu nya poya keke obi lo apidon innahu domi lo apifa huwa as-sami'ul alim emele mana onya poya opisana ama
alim nyapo yake lo son pisna adon eme nya pisna ma eme nya pi don avi e fa resume dalili pio e fa me qawluhu ma la lu wa ma takunu fi sha'nin lo me yon ku nyai ke agume wa ma tatlu minhu min qur'ani ma yon qur'ani chukeo nyapo yake gu nyapo yon ku nyai ke agu ma yon ku qur'ani chukeo agu nyapo yake gu wala ta'maluna min amalin lo me wanye yo keo nyapo wake pisna de zinwo zinpo so wake za zinyo gu pisna lo me nyale blabio pisna wa wake keo illa kunna alaikum shuhuda. Allahu akbar. Lo me se a pisna pa de rebo apo wake pisna alwa amen ku anwa ande shedu de un za wa nyapo so wake pinya Qur'ani chu wake zinye wake lo me illa kunna alaikum shuhuda alwa amande sedu kena iz tufiduna fihi gopo wanku zimbikiagu to ma so gopo wanku nyapikiagu o ma so gopo wanku lusibigu apo so wake pi lu apo ake zon akuwa nowe a wasedu ke pe me ihsan to wasu son ihsan pi wa fasara ke coin don wa ma ibada gu la po lu ala nyama ke emede zoble lu ala no nya ewa to ndi nya ewo don ke an ebe wasi ihsan to me ihsan emede yo makia son agon amede vinkia to men zakun vinkia o ni make po mo wi ma ko le be yon ke po mo wi vin ko son be eyon zakun be e me makia ke no makia bi son abu idesi gben hon make nduki apolu angbo nyo fo make malun we bija yon make yon zin abe polu angbo be ponvi yon make wa amalihi yon make yon zin ponvi wa badanihi ma yon make yon zin me ponvi on po be pisna po bi make bi mana ozin po bi ma pike wo we lo zoble apoke ba si lo wa mbe nzin mme to go wa pole sion wo do me to wa nya wa musulo pole sion be fi musu ke po don la po wa ihsan ke wa me ngbena jina ma ke apo lu opi apo de pisna wa sekin sen wa po go emede zakat to nya zakat pale to yon don san mudu ki abe gu nya ma ke on zakat pa emede nya sen on po kuma ti asi on agu ma lo po kun le ti asi ma ke a on wa po fi emede popo nabli popo ne obli ti asi bon pa ma ke an we yon de to adegbe on po ta si de on to ma so an ole npele o akuma ti asi to ma so ndayo ya po ma ke o nwo enwe la yan adare so zaka ngpo kuma ti asi ble pa ma gobe ton lambe o sadaka sakia ngpo alal masakin to ne wato ngo an ole npele o sakia ma ke an nwo aze on we ya ngpo de lanon bita o lanon me kyone o mo ba la kyoro wale a don awere o nwo to ngbe ho ma ke ne zepo agu ma ke o nwo wo we ama be kinya lo so mo be vin pele wa ike ma ke hinya bebe o wa me gbana no an be sawo an girima mu awo asawo do anyi to gben inde be de ento bo me sabu de ne o ya si ke don to gben de be de en sabu de to nyam mozin yo ngben be gwa ke anyi were kiakia to ma so gbezon ekia to ndo a kopi nya pia zinke nya pia ke nya bi so nya ma to dry mbe ma ke yon be pon fi bi kinyon we ni ne su aba were popo a were bi to ma ya were gobe to son vin e a vin ke po a to iga o kwa gben pi o vin pi ale to agia do son akeo gobe ni geni awapa mbebe bliwiknya nyabe dokon wa ikema to gben kira mbe ta wa mbebe mmaake we amato mbebe nyogme su aba o bevin we lo to awasan kumbi yo labo o nzinki aro nhon maake yon nzinki o emede lo apo akia ke zon agbena hina pisina gba zinki awa o wa ilimihi wa wala o wa me zinki a ilimihi o to nzinki ndon apo mvin yon fon maake o bro yon zinki
e desima nyon do apon vi e me de do apida lua zone do apidane yon go vi poni do apidane ni dagmone amatan ni adagmon khasa ziyo ande zamagu yon do ne ziyo son ande ke pon dagmone do to lapo akonsi wa do apida ogmone bisna me yoku yon dane de sigu me yoku son yon dane ando to be nya make yon do apon lua ngbo enwe to lapo make ndon oknya enwe to bo don knya be nyon me pe wa egben ma ike nyon me me pon fi to wa gwa ma na ho ma ke nyon me ni oda ma ke ngbe de wa la no hadisi go annabi sallallahu alaihi wasallam ame wa tu'inu rajula fi dabatihi nyon ngbe de nya popo aku apodi pe bo pe e awere wa asu fatahamiluhu alaiha e awere wa pese wa die wa pwe pila a podi pe fi musu ke apopo ya to anabi to awere wa pwese tahamiluhu alaiha awere wa pwese wa di ake fi musu ya to ma so apodi pe musu ya nyon me pon fi we ni popi se anu di mabe ma ke yon mabe o tarfa alaiha mata'ahu to ma so pwe di a podi pe fi musu aso me di ya awere wa se wa di ezine wa se wa pilowe anabi se pilowe sodaka belo adesa on bele me ma ke yon gba po lu angbo onwe to ngben yon gba fin ni on gan bo sa fin gan sa fin go be yon gbe nya o to be ike gba ma we o me ba pan we lu a wa ken ko wa me ba pon ayin asara ke zama ma ke nzobre o wa ma wa e wa ma ke wato ma ke azobre agu wa ma wa e wa ma ke amalo zebu dudu agu to gbende ngba vin nduki avin to ma so be vin to ma so don vin to ma so gba pu abe lu angba apisina gben ho ma ke o ayin gba po do gba lu ade to wori wa ma ke o wa don gbene po asisi ibn qayyim ayin o ame siana to wa me luazo bi agu mebe to wa me ma ke a nyame pla me ku agu we nyame pla be musu son e zo bi apisina po wa me zo bia maki apo bepi ya bo emede goyatul hubbi wa goyatul zul wato ngben yelu e mama ni yelu anyi gobelo ni zia fenenkun luapi a zo bia pigu o ma so ni fian ke luapi a zo bia gu no luayi agu ke ya me to yelu e ke we nya e we ke opo pon ye opisana ko blo son gupo de nya vin ake oke wikinya eyan baale son lo a so agaga one do mi nbe o be le me nke gben ma nwe ken ye lo abisi eyan ma po lo abi ye ke don nte lo aziwe go bo son go ya to zuli nya vin ake ke a to ni te lo azio an so agaga en vin ake en popo agike ento e katia nke gben ma nwe ton lu ade to won ye lu e po lu abi ye wa ke wi be ke wi o fian ke lu asan gaga e popo agi me ke wi san kun go be wi ke lu azo ma un la no wa e fa gun be o be le me to wa ma nya me play ye ya lu e po lu ye ke o ma lo fian ke lu asan gaga e nzan kun po agi to mbe o nya le lo be to wa zin ke osusu be me ho to ke lu azo ma un ayin lu awake azoma amin lakin wa fasara be o subhanakallahumma wa bihamdik ashhadu an la ilaha illa ant astaghfiruka wa atubu ilayk.